Tere ilusat hommikut sulle. Käes on jälle aeg, et koguneda kuulama ja vaatama vaimse tervise nõuandenurka iseenda heaks. Mina olen psühholoog, psühhoterapeut Kaidili Välb ja eelmisel korral ma tutvustasin sulle ühte energiagümnastika harjutust, milleks oli siis energeetilise fontääni tekitamine, energeetiline fontään. Täna ma tutvustan sulle ka ühte energiagümnastika harjutust ja see on siis kompassi suuna muutmine. Kompassinõela harjutus põhimõtteliselt, ja kas ta on kompassinõel või suuna muutmine, vahet ei ole, mida sa mõtled. Ja põhimõtteliselt see, mida ma eelmine kord rääkisin vabast energiast, see kehtib kõik selle jutu puhul täpselt samamoodi, sest teema on tegelikult sama, et meil on vaja seda energiat kätte saada, mitte koguda endasse, me ei pea seda energiat koguma, sest vaba energia on vabalt kõigile igal pool kätte saada. Me ei pea seda koguma. Me peame õppima seda endast läbi laskma, me peame õppima seda sellega ühenduma ja me peame õppima seda kasutama. Ja jällegi, kui sul ei ole seda sellist, et palju on väsimust ja igasuguseid asju, siis see harjutus, mida me täna teeme, on tegelikult väga lihtne teha. Kuigi ma soovitan neid mõlemaid teha. Aga kui sa nüüd kujutad ette, et siit mul ei ole siin ühtegi asja praegu, et siit sinu rinnakohast, kusagilt siit rinna eest, tuleb välja üks kiir või kompassinõel. Vähemalt 30 sentimeetrit pikk, võib-olla natukene pikem. Nii, 30 plus sentimeetrit, see pliiats on natukene vähem, aga et sa kujutad ette, et su rinnakohast siit kuskilt, eks ole, kus rinna need kõik kinnituvad siia, eks ole, rinnaluuni öelda on, selle koha pealt tuleb sul see nõel välja ja teine samasugune tuleb tagant täpselt sama koha pealt. Sama pikk, eks ju, kuskil 30 sentimeetrit või natuke rohkem. Rohkem võib ka olla, et lühem on see, et mida sa võib-olla ei tunne või ei taju. Et need on ikkagi sellised tajumise ülesanded, sest energeetikaga töötamine on suuresti tajumine. Ja nüüd on niimoodi, et kui sa oled oma need nõelad ära tajunud või tunnetanud, et vaat üks tuleb mul siit eest või kas sa mõtled, et ta on nagu kompassinõel või mõtled, et see on mingisugune kiir, vahet ei ole. Üks tuleb eest ja teine tuleb tagant keset selga sama koha pealt, sama kõrguse pealt, eks ole. Ja nüüd on siis niimoodi, et hingad sisse ja välja hingata ülemise nõela keerad ülesse ja tagumise alla. Et hingad sisse ja välja. Ja siis tunne, kuidas see kompass muudab sul suunda. Et sa kujutled ette, kuidas need pöörduvad ja sellega sa saad oma energeetikat muuta, sa saad oma energiakanalit avada ja sa saad siis see universaalne või see eluenergia, vaba energia saab sinust paremini läbi voolata sellisel kujul, et sa saad seda energiat oma igapäevaelus kasutada. Kui see tundub sulle liialt müstika, siis ma olen nõus, see võibki tunduda. Aga kui sa hakkad seda harjutust tegema, siis tegelikult sa märkad seda muutust oma energeetikas, oma energias. Ja see tähendab seda, et su seisund muutub. Ja peale seda, kui sa oled need kompassinõelad ära pööranud ühe ülesse teise alla, peale seda sa tunned, et sinu sees miski nihkus. Ja see, mis nihkus, on võib-olla see on mingisugune väike igapäevane asi, aga see võib olla ka midagi tähenduslikku, mingisugune uskumus võis niimoodi nihkuda, eks ole. Ja mida rohkem sa seda energeetilist nõela või kiirt endas niimoodi liigutad, seda rohkem sa tegelikult tajud seda, kuidas su enda energeetika muutub. Ja kohtume järgmisel nädalal. Mina olen Kaidili Välb ja tulen sulle järgmine nädal uute põnevate mõtetega lagedale. Nii et treeni ja anna teada, kuidas sul läheb.